Si kantay kapintasan na naglabas tay tarupam. Kiday mo anaahitan, sinukat ang pinauhidam. Buhok mo ang lakulayan, pintas nga haglaplapusanan. Tidakis na nga nilakay mo, tiin kay sagsaganaan. Makibibiyang no isuti pagragsakam, uray payamin kan kanayunam, sang ulikod pa ekstensyonam. Ay ngemisading mo kuman, talakay mo alipliputam, taiso ng aklong kanyam, iti bardang isit kapailang. Ay maulaw aksawan, maulaw aksa Mildred, tiyot matan mataros ang tigtignay mo na limed. Mildred, unak na tay kadandan lang masawatin ka ipapatay. At dalang rutkan kandi ka pa'y lamarmarne. Si kantay kabaknangan, tila adda pagpalpala ilangan. 24 oras ka nga online, puro selfie karga na timeline. Kasanungat hantay pamilyam, limpay pulos papagserbian. Kasta lang runin ti ububram, balang kantis kanto pa lang.